Halo, słucham, o co chodzi? Dzień dobry, Jakub Kulak z tej strony. Ktoś dzwonił do mnie przed chwilą. A tak, bo tu pan te felgi na Eliksie chyba sprzedaje, nie? O, tak, właśnie wystawiłem. Surowa pan jest? Tak, jestem z Sulechowa i wie pan, właśnie taka sprawa dość nieprzyjemna jest, bo mi takie same felgi 4 dni temu ukradli. Chciałbym się spytać, co to za porządki są, kurde, faja. To muszę powiedzieć na policję, co ja mogę powiedzieć? No nie wiem, bo mi się wydaje, że to pan te felgi teraz tu opchnąć próbuje na chama. Pan wysyła bardzo poważne oskarżenie, ja sobie tego nie życzę. A to nie jest koncert życzeń. Ja nie zgłosić, okej? Nie no, to zrobimy to tak. Ja dam te 400 za te felgi, zaraz tam podejdę. Tylko potem razem pójdziemy na policję i pan się sam tam wszystko zgłosi, bo to tak nie może, ja do tego nie dopuszczę. Kiedy wy te felgi kupiliście? Macie dowód do kupu? Bo pan mówi, że mu 4 dni temu zginęły. Może pan kupić te felgi, to fajnie z tego okoliczności. Może pan nie zrobi powrotem. Dobra, to proszę o adres. Zaraz tam podejdę. Proszę, ulica Żuraga 6. Dobra, zaraz będę.